Des figurines de mots, de chiffres brûlés, sortent de mon crâne. Tels des gosses d'un bâtiment qui crament. Ainsi l'envie de s'agripper au ciel faisait lever les bras du Lusitania en flammes. Chez les gens tremblants, retirés dans leur coin, la lueur aux sans yeux force les fenêtres. Dernier cri. Toi, au moins, hurle dans les siècles de tout ce qui brûle mon être. Et moi, chez vous, je suis son précurseur. Je suis partout où la douleur va, sur chaque goutte de chaque pleur. Je suis crucifié sur une croix. Plus rien n'est à rendre. J'ai brûlé les âmes élevées gentilles. C'est plus difficile que de prendre des milliers et des milliers de Bastilles. Et quand son arrivée sera annoncée par la violence et que vous irez au-devant du Sauveur, mon âme vivante, je l'extirperai, la piétinerai, pour qu'elle soit immense, et vous la donnerai en bannière sanguinolente. De son coin, les gros yeux me percent le cœur, le regard de Notre-Dame. À quoi bon gâcher la parfaite auréole glorifiée pour cette racaille de bistrot? Tu vois, ô bafoué crucifié, un Barabbas préfère-t-on encore? Peut-être que c'est exprès que dans la masse humaine, lisse, mon visage n'est rien de nouveau. Peut-être suis-je, de tous tes fils, celui qui est le plus beau. Donne à ceux qui pourrissent dans la joie, s'étiolant, du temps décompté de la mort, pour que les garçons deviennent grands, les garçons des pères, que les filles tombent enceintes encore et encore. Et laisse les nouveau-nés se couvrir abondamment de la sagesse des rois mages aux cheveux gris. Et ils viendront et baptiseront les enfants du nom des poèmes que j'ai écrits.